Hello and welcome to Hornbill TV. Moi Akivito, aru etu ase Nagamese News Roundup. Mon District te December 4th aru 5th te Indian Army personnel khan pra 14 civilians khan ke murai dia laga khilaf justice aru Armed Forces Special Power Act to wapas kuribole demand kuri kena 2 din walkathon march to January 10th aru 11th te thakise. Dimapur supermarket pra shuru kuri kena Kohima Raj Bhavan tak jaise ekta awaz uthai kena. March kuri kena aji Raj Bhavan te punchise aru memorandum to submit kurise. Kuntu Nagaland Governor laga through pra center ke dibo. AFSPA to wapas kuribo karne 200 Naga manu khan pra 75 kilometers to Dimapur pra shuru kuri kena Kohima tak birai kena jaise. Dimapur Union President N Musa Konyak pra koise public laga response to bishi dangor thakise. SOP thake nimite bishi manu pra wapas jaise. Hoile bi walkathon to manu bishi pra support kurise koi kena koise. Overwhelming. Due to the SOP, I mean, the directives given by the government, a lot of people backed out, and it really, you know, crushed our morale. But a lot of people then, I mean, it turned out, and it was visible today. I don't have to explain much about that. And the response was pretty good, and we want to thank everyone, those who could not make it also. You were there with us in spirit, and we want ENPU Dimapur laga Vice President T Sepipa Sangtam ra koise, takhan AFSPA wapas kuria de khilaf ase, Konyak civilians kun khan ke murai dise, takhan ke justice to nadia tak. Aha laga din de bi takhan chup nahobo, demand fulfill nakuria tak. To repeal AFSPA. Like, we are for the justice. Until and unless the justice is not delivered, particularly Konyak and in general the Nagas, will never remain silent. That is our stand. Even in the days to come, until and unless if the justice is not delivered, we won't be sleeping, we won't be just roaming around. We will have to make a program one after another. That is our thoughts, even in the days to come. Program de leaders alag alag pra khata speech to dise. Eneka hoi kena memorandum copy to Home Minister Amit Shah, Defence Minister Rajnath Singh aru BJP National President JP Nadda ke submit kuri dise. Non-violence te aha to, moikhan asol Christianity etu ase de. Dao rakhi kene, non-violence para moikhan la oppressors khan ke fight kuribo koi kene, non-violence para, etu truest Christianity. That is what represents Jesus Christ. That is true Christianity ase de. Etu moi hika nohoi, hoile bi etu aji ene janai di ase. Aji moikhan eneka kuri kene peacefully, peacefully, eneka kuri kene moikhan nakuribo koi kene, eku violence nacholabo koi kene, eneka uthise. The public has risen. The public has risen. The public has taken its true role. Public leadership to loise de. Aru moikhan non-violence tenga uthia to, how will India respond? Naga Club laga aegis under de jua kali January 10th te Naga Day to manaise Kohima de. Itu laga program de retired IAS aru Nagaland laga former Additional Secretary TN Manin pra koise Simon Commission laga age de memorandum submit kuria piche de Naga political journey to shuru kuribole inspire hoise. Aji kali laga Naga majo de nationalistic impulses ase, puila nishna ekjun ekjun logo eki logo jabole oneness to nathaga hoise koi kena koise. Desh te COVID-19 Omicron case uthi kena thakia homoi Nagaland te healthcare workers, frontline workers aru 60 years opor khan ke COVID vaccine precaution dose dia shuru hoise January 10th pra shuru kurina. District Immunization Officer Doctor Rebecca pra koise eligible beneficiaries khan to sob COVID-19 vaccination center te jai kena precaution dose to lobo paribo aro vaccine to sufficient ase koise. Precaution dose for healthcare workers, frontline workers, aro 60 years above with comorbidities khan, ami khan kali, ja kali start kurishe, that is 10th of January. And this is as per the directives we have received from the ministry and from the state. So along with the rest of the country, ami khan laga district bi start kuri dishe. Not only our district, all the districts in Nagaland has started the precaution dose. So yesterday, we could vaccinate quite a few of them, healthcare workers, frontline workers who came forward for the precaution dose, and also amongst the 60 years above also with comorbidities. So we are hopeful and we expect many healthcare workers and frontline workers to come forward and get the precaution dose because it is going to benefit us only. And so it has already started. Today is the second day, so we expect more to come forward. Yes. Ministry pra guidelines dia hisab te tu refresh registration nalagibo. Kun khan first dose loishe aru second dose loishe, aru second dose loi kena 9 months complete hoishe na, tahan la tu automatically portal te ahi jabo. That is, they are eligible and due for their precaution dose ahi jabo. Aru SMS bi jai ase, messages na tahan ke, that they are due for their precaution dose. Itu para fresh registration nalagibo. Whatever is already registered, through that same registration, the precaution dose can be taken. Itu precaution dose na, like we were talking about earlier, frontline worker, healthcare workers, aru 60 years above khan ke tu, we are giving Covishield because we are not going to mix the vaccines. Earlier, Covishield hi lui thakishe, the same vaccine will be used for precaution dose. And as of now, our state and our district has enough number of doses. To itu la ku shortage nai. Aru whenever we need more doses, we get it indented from the state. So itu la tu ku shortage nai as of now. The number of cases are increasing. The only thing is that we have to be very prepared. We have to take the precautions that are available to us, and we just have to try our best, and the community should also give all the support and cooperation so that the hospitals are not overwhelmed with this increased number of cases. Itu opor COVID vaccination center te vaccination drive kineka jai ase, ahibi ground report sabo, reporter Adona lode. Pra itu precautionary dose, kuntu third dose bi koi, itu yate sob desh te shuru hua nisna yate district hospital COVID-19 vaccination center te bi itu precautionary dose tu dia shuru hoise yate Dimapur District Hospital te. To moikhan yate itia yate venue te ahina ase, to moikhan dikhi pa nisna yate kunba khan tu first dose itu 15 to 18 years khan bi first dose lobole ahina ase, aro itu opor COVID vaccination itu precaution dose loa lobole nimite yate district hospital te bi yate shuru hoi ase. To sob district te shuru hua nisna yate moikhan yate venue te ahina ase, aro eneka moikhan dikha nisna itu yate district hospital te bi itu vaccination nimite response bishi bhal hoina manu khan bishi ahala dikhi pa ase. To itia moikhan yate vaccination center te ahi kena yate precaution dose lua khan, healthcare workers, frontline workers aro itu 60 years and above khan aji bi yate ahi kena dose loi kena ahi ase. To moikhan etia moikhan dikha nisna yate center te registration khan bi jai ase aro kunba frontline workers, healthcare workers aro 60 years and above khan ke bi itu precautionary dose tu dina jai ase. To moikhan yate moikhan la osor te yate uncle ekta sir bi thaka nisna tai bi first dose, second dose loina aji precaution dose lobole ahise koise. To tai uncle ke bi hudi sabo, sir, apni tu kinika ase itu precaution dose aji loi kena, kinika lagi ase? Etu bhal lagi ase. I feel it's necessary because I'm above 60 years old. My second dose is more than 9 months, and I'm also comorbidities. like diabetes I'm having. So I feel satisfied that I have taken booster shot today. To sir, apni etu vaccine loa tu eku compliments nohole, eku problem nohole bi eku complaints khan pai kena ahise na nai? Nai, second dose, ami second dose loise, eku complaint nai, eku side effect nai, bemar bi nohoi ami tu. Fever bi hua nai. No complaint. Except little pain was here. The rest is okay. To etia moikhan yate 60 years and above yate uncle ke kotha baji kuri kena etu tai first dose, second dose loa te bi eku complain nai, aro aji precaution dose, third dose loa te bi eku complain nai koi kena jani paise. To etu nisna sob Nagaland te bi aji ja kali pra suru kuri kena etu precaution dose tu frontline workers, healthcare workers aro 60 years and above khan ke dose tu dia suru hoise. Kintu ja kali tu first din te tu response tu iman bhal thaka nai koise. Kintu ahibole din te etu frontline workers, healthcare workers, eligible beneficiaries 60 years and above khan ke khan etu yate COVID vaccination centers alag alag te ahi kena etu vaccine tu avail kuribole icha ase koina jani paise. To etu ekla nohoi, yate moikhan jani paise etu 15 years and above, 15 to 18 years khan bi etu ajikali January 3 pra suru kuri kena vaccination drive ja tu manu khan, students khan 15 to 18 mojote students khan bi bishi ahi kena response bishi bhal ahi kena yate COVID vaccination center ekla nohoi na schools khan te bi etu centers khuli kena students khan ke etu vaccine avail kuri dibo nimite etia takan project etu vaccine tu dia suru hoi ase koina jani paise. To etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Wokha de aji Tuesday din de 15 pra 18 saal bacha khan karne COVID-19 vaccine tu Wokha Deputy Commissioner Orenthang Lotha pra launch kuri dise aru etu laga khata dedication program thakia de Wokha Town Baptist Church laga pastor Reverend Abemo Jungyo pra vaccine tu dedicate kuri dise. Deputy Commissioner pra program de kotha kuria homoi desh laga sarkar ke COVID-19 pandemic larai kuribole effort dia nimite dhanyabad dise aru sob eligible manu khan ke vaccine maribole encourage kurise. We are launching the vaccine for 15 to 18 years of age. We are very thankful to the Government of India for providing us the vaccine very promptly. And from today onwards, we are administering the vaccine to all the beneficiary who has come forward. Aru etu vaccine tu safe ase, sob manu lobo lage. Kile etu vaccine noloile ami khan school khan bi bon hobo, college khan bi bon hobo. Etu para ami khan sob school principal, headmasters aru parent khan ke appeal kuri ase. Kiman eligible beneficiary ase, sob manu ahi kena vaccine tu lobo lage. Eninka hoile ami khan laga school bi bon nohobo, aru this pandemic will become endemic. So it is the responsibility of all of us to practice COVID appropriate behavior and also to take the vaccine. I request and appeal to all the people who has not taken the vaccine to come and get vaccinated yourself. Nagaland laga sob district te 15 saal pra 18 saal mojot thaka khan ke January 3rd pra COVID vaccination dia shuru kurina aya homoi Dimapur te COVID vaccination center te ekla nohoi kena school campus te bi vaccination camp uthai kena students khan ke vaccine dia shuru hoise. Aji Holotoli School Dimapur te school authorities aro medical department collaborate kuri kena school campus te students khan ke COVID vaccine di ase. Aibi ground report sabo reporter Adona Lode. Desh te COVID-19 etu second wave ahi kena ajikali Omicron cases bishi uthi kena boi kai na thaka homoi etu moikhan la desh te January 3rd pra etu 15 years to 18 years tak nimite etu vaccination etu launch kuri kena vaccination tu jai ase. Aro etu January 3rd pra etu COVID-19 vaccination centers te alag alag district yate Nagaland te bi etu vaccination drive tu bhal pra jai ase. Kintu etu students khan nimite, students khan laga etu tai khan laga benefits nimite para tak etu students khan ke bi cover kuribo nimite etia Dimapur district te bi etu schools khan te vaccination centers etu collaborate kuri kena khuli kena ajikali jai ase. To Dimapur te etu yate second school ase, Holotoli schools, yate bi students khan ke schools te hi etu vaccination centers khuli kena students khan ke vaccine dia moikhan dikhi pai ase. To yate moikhan etia Holotoli school te ahina ase. To yate moikhan dikhia nisna seating arrangement khan bi ekta bhal para banai kena etu students khan ke yate schools campus, school bitor te hi etu vaccine di kena jai ase. To etu moikhan jani paise, etu para tak schools, colleges khan, students khan ke para tak jaldi etu vaccination tu bishi diri narukhi kena etu para tak etu cover kuribo nimite takhan etu district administration aro etu medical department khan bi etu ekta steps loi kena schools khan te bi vaccination centers khuli kena etia yate Holotoli schools te bi etu vaccination drive tu jai ase. To moikhan dikhia nisna yate etu students khan ahi kena vaccine loi kena yate etu observation home, observation room bi banai kena ase. To students khan etu vaccine lua samoi piche te yate observation te bohi kena takhan etu side effect khan ase na nai, etu khan observation kuribo nimite yate observation room banai na ase yate Holotoli school te bi. To moi cameraman ke bi olop students khan ke dikhai dibole koi dibo. Students khan yate aji etu 15 to 18 years vaccination dibole koa piche te takhan schools khan pra etu initiative loi kena schools bitor te hi yate vaccine di ase. To moikhan yate students dikha nisna students khan bi vaccine lagai na yate observation room te bohi na ase. To takhan la experience bi kinika ase, students khan ke bi moikhan hudi sabo. To brothers, apni etu vaccine apni loi loise, to kinika ase apni la experience? Ine side effects khan eku pai ase na nai? Nah, I feel good. I'm not getting any type of side effects. I'm not sensing any type of side effects. I feel good. Apni vaccine loa tu kinika, nijor mon ulai kena kuri ase na etu schools khan pra etu lobo lage koi kena loa lala ase? Nah, it was my choice. Yeah, that's my choice. Thik ase, to moikhan yate students khan alak khan bi ase, takhan la experience kinika ase, takhan first time ase, to takhan etu vaccine loa tu kinika lagi ase, bhoi khai ase na nai, bhoi khai ase na nai, etu bi olop hudi sabo. To apni la experience kinika ase, apni aji vaccine loa tu nijor mon ulai na loi ase na, na parents khan pra nohoile bi schools khan pra lobo lage koa karne loi ase? Moi nijor lala ase. To vaccine loa tu kinika, apni eku side effect nohoile bi eku complaints khan ase na nai? Eku nai etia tak to. To apni la experience kinika ase? Aro dusra manu, students, apni khan la friends khan ke bi ki koi dibole mon ase? Ini vaccine to loi bhal hobo naki, because moi la safety karne ase na etu to. So, ini loi bhal hobo. Thank you. Aro moikhan yate experience takhan laga bi ekjon duijon la bi aro loi sabo. To sister, apni laga experience bi kinika ase? What do you think? Etu vaccine loa tu bhal ase na, na etu ki nimite moikhan etu vaccine lobo lage? Vaccine loa tu bhal ase, it's for our own safety, immunization, immune system bi moikhan la corona ajikali iman cases uthi ase, so it's better if we take it. And this was my choice, so it's better if we take it for our own good. Thik ase, to yate moikhan sister ke bi tai la experience hudi sabo. Etu vaccine tu apni loi ase, to kinika lagi ase apni, ki babe etu vaccine loise koile? It's for our own safety, so moi safety karne loise moi. Aro kibi hua nai etia tak to. Etia, fine. Thank you. To etia moikhan yate students kunba manu khan ke etu aji vaccine loi na yate observation room te thaka khan ke moikhan etia kotha baji kuri kena takhan la experience bi share kuri dise. Main thing tu takhan etu moikhan sob manu jana nisna moikhan laga desh te country, moikhan la country te COVID cases bi Omicron cases ulai na bishi ula la dikhi pa ase. To takhan koi ase ki etu vaccine lua tu nijor secure nimite, security, health security nimite takhan etu vaccine lua tu ahi kena yate schools campus, school bitor te bi takhan etu vaccine loi ase koi ase. To etu nisna moikhan laga state sob alag alag district te bi etu 15 years and above to 18, itu takhan itu specially Covaxin vaccine di kena itu cover kuri ase. To yate Dimapur te ekla nohoi, sob district Nagaland te bi itu cover kuri ase. Kintu yate schools, colleges, schools khan te itu vaccine centers introduce kuri kena nijor schools te students khan ke vaccine maribole lia ta tu yate Dimapur te bi itu second school ase koise, Holotoli school tu, school te itu bacha khan, students khan ke itu vaccine nijor la school se aina vaccine maribole la chances dia tu. Itu ase aji la ground report. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Uttar Pradesh Assembly polls hoi thake homoi te Bahujan Samaj Party laga General Secretary Satish Chandra Mishra pra clarify kurise ki former Chief Minister Mayawati aro tai itu aha assembly election te contest nokuribo. Samajwadi Party aro BJP pra state te power nahibo naparibo, kile mane BSP pra state te sarkar form kuribole ase koikena koise. जी को चुनाव लड़ाना है। पांच, कई प्रदेशों में चुनाव हो रहा है, पंजाब में भी हो रहा है, उत्तर प्रदेश में भी हो रहा है, उत्तराखंड में भी हो रहा है। और बहन मायावती जी चुनाव लड़वाने का काम कर रही हैं, हम लोग चुनाव लड़वाने में लगे हैं। हम लोग, बहन मायावती जी ने जो हम लोगों को दिशा निर्देश दिए, उनको ले करके इन सारे स्टेट्स में जाने का काम कर रहे हैं। हम लोग चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। मतलब आप लोग अगर सत्ता में आएंगे सर, तो एमएलसी के ही अरे, अब वो आप उस समय जब आएगी सिचुएशन, तो अब हम तो अभी हैं ही हैं राज्यसभा में। देखिए, ये दोनों पार्टियां अब की बार साफ हैं, ये दोनों मैदान से बाहर हैं और अब की बार पूरे उत्तर प्रदेश में बहन जी ही उनकी आस हैं और यहाँ की आम जनता ने मन बना लिया है। जिस तरह से पूरे प्रदेश में हम पिछले 6 महीने से घूमे हैं और जाके हज़ारों की संख्या में लोगों की बैठकें करी हैं, वहाँ पर जितना 2007 में हम जब घूमे थे। Delhi te COVID-19 cases bishi hui thake nimite Chief Minister Arvind Kejriwal pra COVID preparation laga stock to LNJP hospital te lui jaise. Itu desh laga sobse bhal hospital ase aro tate itya tak 22,000 patients khan ke sai kena ase koikena koise. Hospital में आया और डॉक्टर सुरेश जो इनके हेड हैं, इनके साथ और इनकी पूरी टीम के साथ मुलाकात हुई। यहाँ पे जो कोरोना से संबंधित तैयारियाँ हैं, उनका जायज़ा लेने के लिए आया था। एलएनजेपी हॉस्पिटल मुझे लगता है पूरे देश का सबसे नंबर 1 हॉस्पिटल है, जिसने अभी तक सबसे ज़्यादा पेशेंट्स का यहाँ पे इलाज हुआ है। 22,000 से ज़्यादा पेशेंट्स यहाँ पे इलाज करा के ठीक होके घर जा चुके हैं। COVID-19 cases bishi uthi thaka karne Delhi sarkar pra COVID patient kun khan home isolation te thaki ase, takhan karne special yoga aro pranayam class to shuru kuribole ase koikena Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra janai dise. Immunity बहुत बढ़ती है, प्राणायाम से इम्यूनिटी बहुत बढ़ती है। अगर व्यक्ति योग और प्राणायाम करे तो उसको कोरोना से, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि कोई कोरोना की काट है या बीमारी से, लेकिन इम्यूनिटी बढ़ती है और कोरोना से डील करने में उसकी क्षमता बढ़ती है। एक व्यक्ति की इम्यूनिटी बढ़ती है, उसकी क्षमता बढ़ती है। तो जो जो लोग होम आइसोलेशन में इस टाइम हैं, उनके लिए स्पेशल योगा के और प्राणायाम के कुछ क्लासेस हम लोग शुरू कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस। वो अपने घर बैठे हमारे इंस्ट्रक्टर के साथ योग कर पाएंगे। इसके लिए हमने पूरी तैयारी कर ली है। इंस्ट्रक्टर्स की एक बहुत बड़ी टीम तैयार की गई है, जिनको स्पेशल कोरोना से संबंधित कौन कौन से आसन हैं, कोरोना से संबंधित कौन कौन से प्राणायाम हैं, इनकी training, special training दी गई है इन सभी इंस्ट्रक्टर्स को। आज जितने भी होम आइसोलेशन में हमारे पेशेंट्स हैं कोरोना संक्रमित, उनको एक एक लिंक जाएगा। Uttar Pradesh polls ahi thakia humoi State Deputy Chief Minister Keshav Prasad Maurya pra Samajwadi Party khan ke attack kuri kena koise, Imran Masood ke SP te mila do clear hoise ke. Tai khan election te jitibo karne gunda khan anibo. Uttar Pradesh Shri Akhilesh Yadav ji के बयान पर एक तरह से मैं कहूं कि वह राधे राधे से उनको चिढ़ होती है, भगवान बांके बिहारी जी से उनको चिढ़ होती है, मथुरा, अयोध्या, काशी से उनको चिढ़ होती है, और इस प्रकार का बयान कि नोएडा की चर्चा करते हुए धर्म को अंधविश्वास कहना, यह करोड़ों करोड़ आस्थावान लोगों का अपमान करने का काम किया है। मैं उनके इस बयान की आलोचना करता हूं। मैं कहता हूं, ये वही सपा है जिसने पूरे उत्तर प्रदेश को गुंडा राज में परिवर्तित कर दिया, दंगा राज में परिवर्तित कर दिया। अब देश के प्रधानमंत्री जी के बोटी बोटी करने वाले इमरान मसूद, जो कांग्रेस के नेता के रूप में अभी तक जाने जाते थे, समाजवादी पार्टी का हिस्सा बने हैं। अखिलेश यादव जी ने अपनी पार्टी में उनको स्थान देने का काम किया है। इससे इनकी मंशा साफ होती है कि यह सारे के सारे लोग सारी मर्यादा को भूल करके गुंडे, अपराधी, माफिया, दंगाई, जो भी इस प्रकार के लोग हैं, वो समाजवादी पार्टी की शरण में जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी जनता के आशीर्वाद से, कार्यकर्ताओं के परिश्रम से 2022 के चुनाव में करारा जवाब देगी। फिर 300 से अधिक कमल खिलेगा, भाजपा की सरकार बनेगी। To etu thaka ase aji la Nagamese News Roundup, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.